Salbrumno 24 Ramchandraghat amchaini borom gwnang EM Suhel Debbarma lukurokni samo bwchaui tongo. Salbrumno lukurok bai malai tongo, kok saui tongo tei chongmarini kokbo pirwi tongo. Salbrumno nogo achukyaui bubagrani kok eba bubagrani paithak chobani khorangno lukurokni khunjuo daui tongo. Abo hai kheno teisa haino hai lukurokni samo lukurok bai kok sanani bagwi lam rikha borom gwnang EM Suhel Debbarma Ramchandraghat amchaio. Chwng tini chini 24 Ramchandraghat Assembly Constituency ni bising khopjak chini Goyamoni ADC Village Committee ni under o je kami tei chini Tolakwrwi kami, chini Subhash Chaudhary kami, tei chini Belphang, Khwriphang, tei chini Melka kami, Dongor kami rok thangwi chwng chini nok brum brum thangwi chini lukurok bai kok salaikha, chini bubagrani Greater Tipraland chobani bagwi thansani khorang pilai chwng one last fight ni choba chini bubagrani kwplai khlaina bagwi chini Ramchandra joto lukurok tiyar wnglaijak. Chini Ramchandra to kuno CPM, BJP, IPFT ni kwrwi chwng joto Tiprasa chwng chini bubagrani logi tongwi chini bubagra samplio tongwi chwng joto thansa khlai bwskango bubagrani choba kwplai khlaina bagwi chwng joto tiyar wnglaijak. Aboni bagwi chwng nok brum brum thalaiwi chwng joto lukurok bai kok salai joto lukurok tiyar wnglaijak. Just jora simi naising tongo chini bubagrani kwplai khlai chwng chini ha chini sason chini odhikar sanna bagwi chwng joto lukurok tiyar wnglaijak.